presence. I speak Jesus.
talo ia lilingi mai lungo I mātou umata I tō tasi. Le ngango le poto ma le whaalinga. Ina ia whapula ina mātou loto mo mātou anganga. Ina ia mātou loa le lei oe. Ma le whamoe moe o lau wala upa ia I o mātou tangata. Nā tia tangata ia whaia lo finangalo le li ie. Ia tau nuu whamoe moe ngā uma. O mana e finangalo. Ina ia whaia le nei Sauniga lo mātou tua. For Yesu Keriso mātou talo tua. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Yeah. Praise the Lord. Fatalo fatu le. Swafa manu malo tatoli faola Yesu Keriso. Le nganga faloalo. Faisi leva tatou te lei toi wheloa. Ia. Amen. Hallelujah. Ia lo manuia lava le. Mātou uma. Tatou nuvo manuia uma tatou. Amen. Le lofa o le atua. Praise the Lord. Au ilo tuspa ia em whaina su e ifo whamolmole I le Ioane lon tau po sus malwha. Tango shit de bla bla. Whawhelo I atu le tina le mal nei le tua ia eloi mai se o sunga I whawhengainga whaiwhe au lango le senga I toi ina e mai se ti a konom tau whaltua tau ali ia ma le pa ia lasi o le kalesia nei ia lava le atua. Hallelujah. Ile Ioane lon tau pusu malwha. O le tia tau fia whai atu se tala ile. Mea na tupu ia mātou ile nā lua tau sanga na tatou wā. Ia a tatou o sao ia le upu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lo tau mawhau po le ase lanu o lo ofu atu le whaino le whai ali. Pe ofo se ofulan moana po se ofulan mumu. Pe lan moana lunga mumu lalo Praise the Lord. Hallelujah. Stele andele sotokorle parate dele asikitela. Hallelujah. Ia tatu atu ia le Efeso 5 whamolmole. Efeso 5 lo nam tau pasu malwha. E whai le tupu le lockdown le luafe ma lua sefulu. O la e mauti Australia. Ia la fon masina tatu Amerika. Ia umala ia leo le samatu I le angutus pa ia sia tasi e kalesia ina. Ma e ala ia le masina o me. Ia ole va lele mulmuli la va latu I Amerika na mato atu ai. E watu ai tangata Amerika e fio toi fo I Amerika. Ia na mato wo ai lole al wa utapuni fo ia. Ia neu te puni fo ia Samoa. Ia atu ai ale Amerika. Ma futa I lava. O le mato ministry e whewa I e kalesia. Amen. Ia ua loka uma e kalesia. Vi ia le ri. A mato lockdown ai nai I whewhoi lele I Malponi.
Ia whapupu se tala. O matu a inga leia sa whaila tu whalwhalawa yaso ia. Amen. Ia matu atulo i Amerika. Ma futa tu ale alii. E tu petu mai e loto whaise matu whalwhalawa. Amen. Ia whai lole matu whalwhalawa o whatu ilo i o tō lua. Ia lea pil te langona whaista tu whalwhalawa. Ia al teimi volna. Isi o ainga e alangi ma ona uso mo na tuangane. Sa ngalu e umal whalwhalawa. Lea ima se si fi whalwhalawa. Fa me tinga aina. Amen. Ia o whatu wea. Me te muso wea leo stai e pe o mena lea mai e whaista tu whalwhalawa. Ia a mato e lai nai Melbourne. Ne whewso soani e langi isi ungali i nana matu nofo ai. E latu langi lalo. O le te lei o le whalawa mata le tia i mai lapisi. O le tau whai poni popo. Le tau whai poni popo si fine. Ai umai whonga o se palunga i tia i lapisi. Ia osoro ma le alofa i o langi. Tangolo ma langi whasino i e whainga o pani popo. Amen. Mal palunga, ma le recipe, mal mena. Ia, ia le li. So soani fu si unga li i wa tapuni ngā luenga mal tele o me whapena. Ia, whaile o pani popo, i whatau ia whainga popo. Ma te atu le Amerika, pela no whatu ai o whatal no te alangi. Ai pe o lau to e whao Sofia le fia whai whalao o langi. Amen. Ia wata ua whalwhalawa e ma pangi vine. Me fwoi tātou sa mo, pangi popo, German pan, o fwoi maisi mea. Keke sainga. Praise the Lord. Ia, whai e ale o whalwhalawa. E mau te sapalai ala whale o loa, fwoi e whale o loa a nei tangata fiti. Po inkia fiti. Whatau wai mea o Pasifika. Ia fia o lauri. E nai mea nai tumutumu i San Francisco, Sacramento, ia na lua aso le vai aso na whai eiki liwa la ia lea. Ia mato uma, ia ua matutua uma lau whai whalawa, amen. O langi ai pito le titi mato, o senior citizen uma le au, ia se mea fia, vole puto e whamanatu ai le, whai mea tō ia. Ia, whai ia lea, le aise launga, ta te le itoe launga, so soani au, e o whai masana whai au posti lunga al Facebook, teachings whai a ta o onga voi lele, le aise mea na, tua i malo lo lele, amen. Mai langi, la mea le whai niau posti lunga, patu se, pe le se whao Sofia voi lele, amen. Tua i malo lo lele, malo lo. A matanga sa la tausanga nei. Ea, pe a matana, nga ioi mai foi le nganga o le atua ma pe i toe saule langona na foi le leo le. O le toe tapena pena ma Ea, a mata e ale se whalaina foi ma matulanga pena. Mena o te fia tau e kalesia, se tau fia whalaina, amen. Po to a anga e whalaina, amen. Tele lola ia autou al tele worship center lau te iai so le whai a whalaina. Amen. E aso whapitoa, voi whalaina. Praise the Lord. A whai mai le maule le Roma su whafa i upu e wha, leo tanga whai tau atu. Whai mai. Oe le whaasala atu i le au na le tasi. E tū mauia pe pa u i lona lava ali. Ai whaatu mawina lava ia, a wā e mawhaia ele atua o na whaatu mawia te ia. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, e ina isi o wawhai au pe o wha sepa mai fo lele maa. So, tatou so e li nā whawhiwala o ali ia tia ili ministry me pena. O le uto e amata lo, na pe to tu mai to matala mai a whainga malanga me whapena. Ia ta ita ia mtua e lava la ta malolonga. Amen. E le taimina tupu ai el whaamai ma le COVID me whapena. Na
Te le whaalongo se leo, ai pese musumusunga, voi lele le nganga o le atua e whapea e toi matala. E toi matala, e toi uma le mele lockdown me uma nei. E toi matala, ai le stay me matala. Amen. Hallelujah. E le stay me matala. Ia te aupe voi le ia o lo te me fio mai le. Amen. Praise the Lord. Le ala toi a matan toi matal tala. Ai pe voi le yata ita. So le pe mutua i pe sa lusa ta vacation voi le toi ta malo lo le me va pena. Le ala wa pe wo toi a matan to toi excited voi le ministry. Amen. Hallelujah. Ia sa matu yaila ina i Melbourne na le matu mai nei. So vi ia le tu au toe maua statou teimi tatou te mafutai. Praise the Lord. Te leo teimi mafau mai lava ma talo mai mo autou voi lele pe mafau mai voi lele. Ia ma voi mana tu natu se teimi tatou te whailoa ai. Ma lota nau ngā lava i le atua i ngai o i le nganga o le atua mai se le mamalu o le atua. Amen. Autou will leva worship center worldwide. Levantou te talo mo le mamalu o le atua for the glory of God. Amen. Se mea foi na whaatepa i ai e le alii, po le anganga pa ia le apostolo, sunga le apostolo i aviliamu, nana mafua ai ona ia foi lele tu i loto o whawhea ngainga foi lele, ia vaini ngalo ia te talo mo le mamalu o le atua. Praise the Lord. Hallelujah. Tantonu wa mata le wa mata na lilingi le malu o le atua. Amen. Hallelujah. Ai le efesola e lima lo nam tau po suma fa. Awane i whamasino ina o e se isi pe te le pe le mauna sul il Roma sufa aia o le li o le atua lo wali. Amen. O lo matai volna o ia na le te au na iai. Praise the Lord. E mawhai e le li o na whatu mau pe whatu lai oe. Praise God. Amen. I le efeso la lo na matau po lima fai upo sumal fa. Fai mai apata tu fai tau fatasi. Amen. Fai upo sumal fa, sumal lima, ma sumal leono, oi ia ma sumal fitu. Ia Hallelujah. Il fa petania vai mai. Langa leile upule fa utala le fe au. Therefore he says, awake you who sleep, arise from the dead, and Christ will give you light. See then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the time because the days are evil. Therefore do not be unwise, but understand what the will of the Lord is. There is an awakening. Amen. O lo ngā lue le ngango le tua le lalolangi e maisio lana e kalesia e pe e whawhangu pe whaafeala mai i ana auauna lana whanau le tino o keriso. Lima mawae o le ao keriso. Amen. Lima mawae po le e kalesia lea. Tino keriso. Amen. Whai mai la ia hala mai oe, mai tū lai mai e uoti. O na wha malama mai leo ke riso ia te oe. O le nei, ia e whai tete o tau ina i o tau sāwa vali ma le whātua tua. Oka. Tā ua sa vali whātua tua i nei o na pō. Praise the Lord.
Aua nei whaapei o e vale lea, a ia whaapei o e popoto. Tan tonu lea ia mastangata valea i tonu malu nei a. Praise the Lord. Popoto uma, amen. Tango e Lotu a oi fai, lo mea poto. Hallelujah. Praise the Lord. Ia whaonga ina o tau aso le nei o langa. Whaonga ina taimi, whaonga ina aso. Awa o na po nei ua leanga. O le nei, awa nei whaavalea o tau, a ia o tau i loa le finangalo o le alii. Amen. O le anmea laina pe e whafangu, pe e awake, pe whaafeala mai ele anganga o le tualana e kalesia. Ina ia i loa le finangalo o le tatou walii i vai taimi neu tatou iai. O aso nei wale anga aso. Amen. Na e tau tala i tuspa ia i aso mulmule a matana a pongi sa. Amen. Loto tangata wa a mata na whaloloto al tangata ia. A mata na i al tangata ia. A mata na su al tangata me o la ia. Amen. Le kea is tangata wale intia su el me o la ia. Amen. A wha mai a laenga lua le nganga o le tua o la fia ngai o ia o aso muli nei. A whea lontino. Amen. Whea na lima mo na vae lau langi nei. Praise the Lord. O lo sauni le nganga o le tua, tentonu e le to e yaso ia la unga se fai la unga, ia o aso muli nei. Ia pe tati whapea. Okay, if you say so. A te mene. Ana ro vai al TV, e vai news, ma me ia tutup. Salo le toi poma la e o le o tato iai aso muli o aso muli. Amen. Hallelujah. O le mele na tupu nei le lockdown le iai nei, ma me mask ma me uma fa pena. So le tau mawhai ale li o nei lau langi a whaasalapu tu lou lava ia le kalesia le tua. Amen. Aisea, ewa tupu whatuatua i le tau longolongo. Amen. O le wala au atu i le tua e whaolaina lea. Amen. Hallelujah. Ia auane i toi whaolaina sesi. Auane i toi tu watu sewa noi keusiano i la unga i le upu mea pena. Aisea, o le a matauti e fua ale anu le kalesia le iai. Amen. Hallelujah. O lo nga lue mai lale nganga le tua i le toe selselenga tele perfecta le tua na tala noa ai i le revival po le awakening po le toe selselenga ne aso muli. Amen. Le aise mea toe tu ua e le tua. Hallelujah. Aisea e umalol selselenga le ua uma. Praise the Lord. O le alme la toi tu ua nisi mana, ma nisi vavenga, ma nisi whailonga, ma Praise the Lord. La mata na li lingi ma le pa ia ma le mamalu o le tua. Aisea. Whaali il mamalu o le tua, ma le mtauti o le tua. Well, yeah, mtauti lo tua, il mtauti o le tua. A le nau o le tua, ile ngalu ile selselenga nei, the precious fruit of the earth. Amen. La fol fasa mol men na ya Jacopo. The precious fruit of the earth. Precious. Amen. Ile tua e precious e taua. Amen. Lea fua le laulangi. Ya nganga. Amen. O nganga ia sau le tua. O nganga le sau le tua ia manu malo atu. Aisea, wai lua tau nuunga. O fatasi mai e whaavavau lava, po le fatasi malti Apollo, perfecta se, i se nofoanga esel vevela, whaavavau lava. Amen. Hallelujah. O lo ngalue mai la le tua. Yes, e whaonga e le tua i ana au auna. Praise the Lord. Le fivefold ministry.
ai le ngata ina o le amatua ngā ioi mai le tua i tangata malava u whaolaina. E o i le au talavou, e o le whanawiti, e mawhai le angango le tua o na whao ngā i lātou. Amen. Hallelujah. E se tasi o tina e whaongala vai le ngango le tua le tatalu. Whaongala le ngango le tua le tatalu. O vahia tulunga le YouTube. O la interview mai le lo matua. Amen. Whai la le tala ale tina leo. Matua si tina. Whai mai na tu watu le ngango le tua ia te ia e whesili le ri. Amen. E whesili le ri. Po le ala na tala na whai le au soo. Amen. Tangata ia no na filfilia e whai mo na au soo. Po le ala na tala na whai iai. Na mafua ai o na tuu i lātou, i a lātou pisinisi, o lātou whaiva, o lātou ngaluenga, o lātou ainga. Amen. Ai muli muli a Yesu. Amen. Ia, whalong tua, so sa, mana, ia, so le fesili, so le tina, so le, ta fia i lovo e taita, ia. Ia, matua le fafine te talo, o mai fine pe ono masina. Teimia whamanatu tua le ngapa ia fesili. Lord, what did you say to those men that caused them to leave everything behind and follow you? Mai atau ngalo ia istemi on talsanga a toi mai le ngapa ia. Praise the Lord. Ia toi manatua, ia toi fesili le li me bena. Ai mai te ua whaila i ole ola na miti. Ai wawa ai atu o ia. Ia Yesu le fio ai. Ma isi ona au so ola e na tala noa. Ia Yesu ma whai e mulmuli mai a te ia. Amen. Hallelujah. Whai mai la ile wawa ai atu ia mwhaalongo atu. O lo whai e Yesu whapena e a volele e muli mai a te ia. La ia whaia i la tau ma whaiva o tangata. Amen. E a volele o isi au soo i tusinga a isi o maleko o mataio na whai atu a Yesu volele follow me. Muli mai a te a. I sa vali Yesu a muli tuai. Ta malo mataio iam to tu wala na ngaluenga volele ole la foi ngaluenga mataio. I au la fonga. Ia tama au la fonga jole. Wai tupe tele ale ngaluenga na. Amen. Wai whaalava le pepelo le ngaluenga na. Mena ino sia i tangata. Patu ne tangata. So le ke le whapenga sa la fonga. Mai tama. O la fonga nga. Ea. Matkupe. Fita. Ngal ka ua fika. Sole. Ia. Feita i o tangata iai. Ia, si mea lea ia si mea lea ia. Amen. Mantua fo ile si au la fonga fo ile leo saka yo. Mantua saka yo lena. Na fio ye Yesu lo na fale ma fo ile ma talisu ai ma saka yo. Mantua len tu lunga tamalo saka yo Pai mai saka yo. Leli e. E fo ile ave ana me ana ale tele ana me tangata mativa e pe mai foi te foi mai ai sei si wo ave se fa se pe bo wole sa o te toe fa fo i ai la to me no ave. Amen. Hallelujah. Mai la le tina fa mai ai atu ia o la fai i le fitalenga le Yesu. Ma sa vali la ia Yesu. Ai va ai atu ia le au soo.
I mea ia le o tusia lai lalo tus pa ia. Pa ai atu ia le ngalue le nganga pa ia i le au so o. Na ave le nganga pa ia pe na whaatepa le nganga pa ia i se whaalinga i le fina ngalo po le whaangaina o le atua o lona tangata. I le ngaluenga le atua. Amen. Pina whaatepa wholele i le atua o wholele o lae launga o lae whaiva venga me whapena o isi foi pe whaatepa i le atua i le tau i le langi. Amen. Mai whaatepa i le nganga pa ia whapena ai toi alu watu ai male e leo se leo ai pei i mawhauwhaunga o le au soo. E pei wholele o lae avatu o le nganga pa ia. You must hurry. Mana o mia lo whaatope-tope. Amen. O whapea, na lo whaalonga o toi mana tua lisi aso na au ngā lue la ngā tuspa ia lai o i Samoa. O lau te ngā lue ai, o lau te whai a o ngai, la whai a o mea le computer lau volele. A te ia pe sau se mea i lunga i ata ita volele. Pei le ngona foi elise leo ana le ngona foi le leo a misia la misia le pasi e vai termina ta onga sa mota te alu pasi la onga ia velemba tole me leo le ta fai yanga la tuli le pasi la onga la walu ta mo e ato walu le pasi me o tu ai foi la neas amen o misi pasi praise the Lord. E ista ngata o vai e te makeki e atu vole le walu pasi alu tua ana pol pasi o va vole le walu o ta va e tu so le voi o ti ai o left behind. Amen. Te lei lo na pese fa longona va pena pe mamafa mai lunga taita. Amen. Yo te tangola i tu lei va pe vole i la unu forsa e fai pa o voi tu lei va pe se e va pe fatu Lord I'm coming le lau satu le lau latu au te rei loa lau po fe au te ani te rei loa po le ale pasi le lau misia te rei loa po le ale me le lau alu loa le ngango le tua a la tuua pau ale me lau whalongo la te langona fo le se leo just a knowing fo le o le le alu loa le li a le fatali mai. Amen. Ua whama vaile ma le au tuspa ia a matala ia lea ona tu mai le tua whapea te tala mai whaitoa mata mai tutuila polu savai ia matano mai i to eo Samoa matano mai whea to eo Samoa. Amen. Ia matala mai Amerika to mai le nganga le tua eo i Amerika ia o i Amerika tala mai whaitoa me pena Australia matala mai. Amen. Tai tasi ia voi lele ale mea ale pasina ia pita te vai atu ole whea i lea whapea e la unga le upo le tua i e kalisia. Amen. Hallelujah. Ile taimile nei. Pe o lata wa ai atu po lata i te uwha pia sisi. Ali ta wha. La se vision na vatoleli. Vatoleli se vision to te whea i wa pe e kalesia. Le ai. Amen. Wa ista ngata fo le a. E watu fo ele tuol wha alinga iai. O e whatu le kalesia i. O e whatu le kalesia i. Praise the Lord. Amen. Ai e se langa lua mai le ngango le tua e taita. E paole mea, alu i. Ia whain melea. Na ami mai fo ia ue le presidente o le Stamaloa e ona lea untuspa ia nano unga lua i Samoa. Ia fesili mai leo Stamaloa. Pa mai, atafa, e se vision ia ue mo le lumanai. Pe se mea la vatu e le tua. I se whaalingo watu e le tua o i se me whai voilele, te whaia mo mai ia voilele malo le tua. Ia no whaale mo mahau whau. Ia whatu sta malo, whatu lausunga. Whaapalangi voilele a.
te le whapea foi lele so o foi lele irresponsible pe le a tau sa otua e le se vision le mo se vision le se whaalinga mai le tua i lotu e whai sa moa pe whai se lotu pe ei pawal me le pito mai le tua so ni lau sunga i le au ia ai o fia i loa sta malua o lala sa unil ta malua e wha e promote foi le lea e vea umatin mapule o suya o nga mea pena praise the Lord ia o lea e whaia pawala ta vision ia ta ita ia o lo te fia vai o to fia le tua fia le tua le tele oe ustai tele oe pau ana thank you Lord lava na vision amen ai e foi le ese umata to amen e le la taltonunga e il totele o tatou o le anga yoi mai le anga le tua se miti po se faalinga se vision se dream po se afolele se faalinga pe faali tu fo ia le li ia te oe e failo tu ilo na fina ngalo mo oe yaso nei amen wan ole tatou mauna tatou feala mai tatou feala mai ma whaonga ina ia asol nei o langa me whapena wale angal po nei ne whaawalea tatou a iau tou loa le fina ngalo o le li e sili atu le nau o le ngango le tua ia tatou loa lo na fina ngalo mo tatou taito tasi a maisel tau e kale sia foi le sili e fina ngalo le mana o le tua ia tatou loa lo na fina ngalo i lo tatou nau le tatou fia i lo le fina ngalo le tua amen ai sea o ia e ona se selenga amen wai loa ia mto i matau tia se selenga o le ua o mai le i unga o mea uma wai fai to alto e fio mai o le li to i mana o mia lava ia le au whainga luenga po tangata uma lana whanau tama mateine praise the Lord hallelujah pei ole tala Yesu na fai ona so follow me ai faalia tu ele ngango le tua ia le se glimpse fo le po se miti fo le po se faalinga ya te oe i le finangalo po le faanga ina le faanga i oe le tua mtulanga pena praise the Lord hallelujah o fa malo si foi o se me foi na so ta me le ngango le tua mo a ulava ia po maua ile ministry e a foi lele e ia faskepu e ia tulanga voi lele o le vala au le tua mo tatou taitotas amen skepu mua skepu lua skepu tolu malwatu e lava se yo skepu muli praise the Lord pe to la ngona foi lele o le skepu muli ia maua amen o do o yaso muli amen ai pe no foi atu le fala ina la matanga tau sanga pe te va ai tu ai foi lele ile fina ngalo le tua o le si kepu le la ai si kepu le mamalu le tua va venga me uma va pena selenga tangata le tonu le tua la am toi taffe fa vai taffe mai tonu le malo le tua e mana o mia ai le ngata le skepu le amawulunga ai mana o mia ai foi le skepu lunga o la taola fa pa iaina amen e mana o mia foi le skepu lunga o lata nau le atua o lata mafuta tu le atua o lata su tu le atua o lata napongi ma lata o langa tatalo amen hallelujah a tatu wawai nei mea umalawa na whai e le rii le tu mause mea tu tō se fatu grow tupu
pula, whaongama, Amen. Whapenari whina ngalo o le atua mō tātou. Amen. Le e peru e sfulu ma le lua, whai upu mua mua ma le lua. E peru e sfulu ma le lua, whai upu mua mua ma le lua whai mai. O le nei, o i tātou fo'i, o lo ua vangavangaia e le whaapotopotonga, o e mata mai e whaapea o na tōtele. I nā tātou tu ese ia o mea mamafa uma, a toa maleanga sala e whaalawe ngō fie ai i tātou. Ia tātou tau whetuli male ono sai i le ala tanu o i o tātou luma. Amen? Tau whetuli male ono sai. You must hurry. Amen. E leo whai mai leo pole atua sa vali vole le peo la sa vali le afiafi. Sa vali le po masina. Amen. Whai po lua, ma ia vava ai atu ia Yesu o lena te taitaina ma lena te wha ato ina le wha atua. O lena ono sa il sa tauro na whatau waa ia te ia le maa ona oli sa tuu i ona luma ua ofofo i o ia ua nofofo i o ia i le tūtau matau o le nofo a lii o le atua. Hallelujah. Ole ina wa matanto te tala le whewa inga matulanga whapena. Ua tele lavani mea a matana ona nau i ele loto ia ma mea wa tailoa e mawhaia e le atua o na whai. Amen. Tele foi tangata, tonu foi onisi o tou, e wa ai Facebook, wa ai le YouTube, i le tele foi onisi o ona le atua. Lo whanga ina matautia e le atua. Amen. Nisi foi wa matona moli mawina le malu o le atua, e whaatasi mai o latu Sauniga. Praise the Lord. O se mea nana tu mai e le anganga o le atua i o maloto. So se Sauniga lava e te tala mai le whaitotoa pe se ava noa e tu lai e se kalesia. Ia mawa wa ai i le tūlanga nei o se ava noa e whaali ai le mamalu o le anganga o le atua. Amen. E leo se ava noa e tūlai e ta wha, la unga e ta wha, a le ava noa e ngā lue ai le mamalu o le atua. Praise the Lord. O le anganga foli nā ia maua. O le mea lea o le matua i tali tonu ma whaatua i le atua, o le a lava le me fina ngalo le atua e whai. Whai. Praise the Lord. Tusa sa te tau ona o sau i le lua so sa taluai. Praise the Lord. Na tu mai e le angango le tua se afolele, se manatu voilele. Ia utala noa tu le sunga le whawhenga inga. Ia po le aso na manatu iai a whapea e confirm atu le tua ia le lei a le ai, au le popole iai.
O te leo whai atu fo ea me o le nganga o le tua o le whita te leo i loa taita ia. Amen. Whapupu se tala. Pei o le nganga na ia taita peo no whai atu. E fou le skepu, fou vo i le ola whapaia ina, fou le commitment, ma le dedication, i le wala au o le atua. Praise the Lord. Ea, vi ia le atua, te le ngaluenga le atua na whamanuia, isi e ka le sia, ma nisi fo i o mea na fia whaale leia, me se fo i nisi o le ka le sia, fo i lava vi inga le atua. Amen. O le tatou pepese ei ma tatou vi ka se manai o tatou vi inga nei tai au. Amen. I le atua e matau tia ia. Amen. Ma whai e ia o na whai a so se mea. Se mea, po le ase wha malolonga, le ase mea o mana o mia e oe wha malolo ai, le ase se leni o lo fia maua e oe me whapena, se wā venga o lo mana o mia. E le aise mea whainga tae le atua. Praise the Lord. Tatou te tala no ai la, ai pei tatou pepese ai, ai pei e lu i voi lele le ngango le atua loto voi lele. Tan tonu ai, whatutua i ta tala lo whatutua, me i lo whatutua tu loua, ma tu stretch for lele, believe God, all things are possible. Amen. E tangata wa for lele o ta vava ai e whangaina le ngango le tuo nisi o ana auna. Tangata tasi le tautinonga i le ministry le se tasi o auna le tua, o le tangata sita maloa, pe lima se laumon tupu pauna. Ma mafa. Amen. Aya, te talo atu, whai atu le ngango le tua, tango vo lele, grab his stomach. Tango pe le manava vo lele. Me te malo, yeah, okay, yeah, atu. Ai me mingi, saua mai le lima se lau mon tupu, sau le se lau valus full pauna. Amen. Mas la sta malo le ngalo ya ia, mana tua. Ona mantua la le ofuai te malo la po na pa se lau valus full pauna. Alu la mo le ofuai se tu lau. Amen. Awalaki le vave o sta malo, ma ula na ya foi ofuai le tonu. Ai tu la foi au. Ole fuai foi le ia Mickey Mouse. O fuai foi le ia to Mickey Mouse foi le. Amen. Ai le se tasi foi o mafine. Na mai e lesi e isi lona inga manisi tangata o lesi Lotu na a mai i le mele fai ia fontanga ia. Nga lua le mana o le tua, ma le nganga o le tua, ta o le tamaloa le, me fo le upol poto, le word of knowledge, ma me fa pena, fa matala le tamaloa le, se meo o lo fa le tonu, po le mafau fau, po se mea pena. Ea, ta talo o le tamaloa, malolo le tene, le tamaita. Ea, e sa vali atu i stene la tu e foi. Ai fa atu le nganga pa ia i lana au auna. Fai to sau ele I umala o ngaluenga ia ia. To sa vali mai lo si tene fa to lo le tama lo to sa vali mai tene. Sa vali mai la si tene. Te vai tu a foi lele e matua fo linga. Ai pupu la fa foi lele se si tene. Sta mai ta. Praise the Lord. Pupu vo lele. Ia, fa mai la fa matala. Pe la lo fu spa ulia. E pe lalo lava ia le umio stein. Ia whae ele o lima o le whaiwhi au, o le tamaloa, matatalo. Moli mau lava tangata le tupu mai al tene, tupu mai ale ulu, tupu mai tumu ai pasi fuspa o le tamaloa, tupu mai lava tene, tupu mai fo lava matu. Ia se mea fofongia, se va venga. Praise the Lord. Ia tatou mawhawhaiwo. E mwhai le tua na whai nāme. La me whai le tua isi i le me le whai. Amen.
Hallelujah. O aso muli e tau te iai. E le ai se mea o toi tu ua e le atua. O isi tangata. E mana o mia se mea whapena whato a whatutua pe tal tonu leali. Pe whato a ta talalo na loto mtalia Yesu Keriso. Talia al whautanga. Amen. Hallelujah. Tele e se tasi o a folele e kalesia o laipu e mai ata folele se tasi o pese te vai tu ape fofonga se tina lai fa manga folele tulo lai fa manga pu e mai folele el te leo lata ala fa manga ala lo tu nifu o nifo folele nifo ele ni nifo na ai ala o tumu mai wa ye nifo ai au lo nifo e lua o nifo e pu e lua si nifo e fai amo tango e o nifo. Amen. Hallelujah. I say, all things are possible. Amen. Hallelujah. Wa yaini sio au na le atua i le ngaioi le nganga le atua i lato Sauniga. Fai mai lato e saule mamalu le atua. The glory of God will come into the service. Amen. O isi, o nisi, e foi lele sa o tau nifi foi lele lunga iau. Aya, a vai tunga wa matana tumu mai laulu. To e ola laulu foi lele. E inisi, o lesi tau tine unga leo tina. Amen. O se tina e laulu sina umalo na ulu. Alai no fo Sauniga, saul mamalu o le tua, ai va ai tu tangata lai no fo tua, o liu i fo sina, liu toi liu liuli umalelu. Amen. E si toi fia ululi lo. Amen. E inisi toi fia fatu tupu nai laulu foi. Mato iai le isi Sauniga na i Arizona. Moli mau ai le sitina na o sitina la foi lo umi fonga umi foi e saula fa pe ela ni selu mai fa pe e tau pupuni na utafa o to ulu lo ia utafa i. Amen. Fa pe na oli e mau ai ai mau ai foi na tina foi le pe o to ulu lo foi pe o bold. Lo se polo, bold. Amen. Afa mai, la tu tina, alu lungal tina, ma tau tino mai, tau tino mai le mai, fo lele matango va pelo na uluma, fa mai, tu sa fo lele, pe tatou ali, ia mota mai tai fo, pe fo lele a fo po tolu fa aso ele I se le tatou ava, e to tango tu pe wa pe uma ai vo lele lo o tupu pe nisi fo tatou tina vo ye se le fu vai tu lo a fa si le va le to se le pe tango atu pe tango I va fefe vo le pe talana fa fine pa mai ui bola wa lo tupu fo lo me na vo le la fo fa sa mol bol Wakula, Hallelujah. Almali or fai launga. If I may, shaki, you know, it takes faith for you to check. You, fa mai, fa manga ile sio tua o ima fai shaki fo nifo. Ja, fali lo ulu lesi. Eu fai check nesse vai me lo ulu po. Amen. Tato wo I vai taimi e toe mwhai e le toi on toe a au mai lunga. Amen. Tato wo I vai taimi va venga umal whenga inga tuai, whenga inga fau, toe sili atu. O le atu tupu I vai taimi nei. Amen. Te opo whaalongo foi o tau nisi o kalesia e saule ma malu o le atua e va ai atu mo meo peini me whalelo le aulo, gold dust. Pe se pefu foi le le aulo le pefu. Praise the Lord. Amen.
o isi o le suau. Praise the Lord. E tawhe mai lima, o isi e kalesia, tawhe mai i le wā. E le kuluse te lea i lunga i tua le falsa, i le folele i totonu, a ngula le tawhe i fol suau. Praise the Lord. O isi wa vai atu le hao o le hao fa new tu, po tu, new tu. Amen. Le hao ma le afi fa new tu, foi le lai lunga o le falsa. Praise the Lord. O mai la toia bala au isi fal fui mu, o mai tonu le fui mu a la no fo tangata la fal Sauniga. Amen. Fele afi. Ele se afi o le afi le kala li lunga o falsa. Amen. More signs and wonders. Fa mai altala al perfetto Ioelu. Yaso mulmuli au la uli lingi ai lo wanganga. I tangata uma. La faya le tua faalinga. Signs and wonders i le langi. Male lalo langi. In heaven and in earth. Praise the Lord. A foi lele ia te au. E le mafuanga e finangalo, ele tu e whamatala atu ia autou mea. Ele whamatala atu in tatou, wow. Whela kupu ai, so walula iai. No, it's going to happen right here. Amen. Au le tele o mea ngaluenga le atua, e tele ina e mana o mia o na whaalongo o iele ta, e mana o mia o na ta lai atu. E tupul whatuatua i le whaalongo, i le taulongolongo. Amen. A whaalongolongo, i tau e kalesia me whapena, expect the glory of God, le wa live on tau tatalo ai, e manifest. Amen. E whaahali mai, o le paia po le glory o le atua, ma malu o le atua, o le environment le na o le langi, o le si o manga na o le langi. Amen. Hallelujah. E tatu vai le tala ya kopo, moe ya kopo e whaila na miti, matala le langi e vai atu le pewhai e alu le langi, ala o ae ai, ma o ifo ai angelu. Amen. A fio mai Yesu, a savali mai a whaile no Nathanielu a. Fatu Yesu, oi, o le tangata iutai a moni, a wha mai a fatu Yesu, a ele I whai atu ia, oi whaile na alu moli mau ia Nathanielu. Filipo a. Le so le na alu fai ya I folele ya Nathanielu folele so le mato ma le Mesia sa o fele Yesu Nazareta Yesu van sa man Nathanielu e fatu Yesu fa uta o le Judea moni lava ia. Amen. A fa mai Nathanielu le ri fa fe na I loa a fatu Yesu ele I fai atu ia, pe mo Filipo ia, ele fai atu Filipo, la nova e tu la te no foi lalo la, la foi la. Le mati ia, po le ulu. Amen. Hallelujah. Ia, ofo Nathanielu, mai, leli ie, e la fa le keriso. A fatu la tala Yesu. Wa yo fo no fa atu no wa atu o la te no fo la le mati ele fa atu Filipo. E sili atu si me la va ai. O la va ai o matala le langi a fio ae ma fio ifo angelu I lunga o le atali I o tangata. Amen. In other words, e matala le langi. Le fefe mai e malaki Tos fuluai, ta tala le atua, wha malama o le langi, po whai tuto al langi, ali lingi mai. Amen. Hallelujah. O aso muli nei, o le amata o na matala le langi, I lunga
o le lalolangi atoa, i lunga o ekalesia, i lunga o au auna. Ali i matamaita i le atua. Al malia ia, vai atu ia kopo, o toi vai il fitalenga i Yesufa mai, e a fio ae, toi e a fio mai, i lalo, ia angelu o le atua. You will see the angels of God ascending and descending. Whapea mo descend, whako ascend, wala mai malangi. Awha mai tala Yesu, wha mai tala Jakopo. E lai, e o atu lunga angelu, mo mai ilalo. Lono winga fōlinga mai ea. Ewe lewa na ia tatu angelu. Angelu o le atua. Amen. Ai o atu lunga, atu mtatu te talo inisi taimi, o mai lalo matali. O atu lunga, o mai lalo. Ma mea ia mana o mia tatu. Praise the Lord. A o mea lana, taimi lana i matala, ile langi me whapena, i aso muli nei, o le ngata no mai angelu pa ia le atua, a le a fio mai ai, ma le mamalu o le atua. The glory of God. Amen. O le glory of God, o le atmosphere na polisi o manga na le langi. Praise the Lord. Mela na o tatou te tei, pe a fio ma le malo le tua, a tatou va ai o tua ini aulo. O isi ka le sia, wa maua mo meo taimane ma maataua. E vai latu websites, lai maua mai, lai faali mai ai. Se tasi o fafine na maua taimane alu ave ma mo tangata foi lele la foi lingo la vanga I fataua mea ia mama jewelers ave le jewel le tangata le foi ma mo le va ia ma taimane mo I me fa pena fa mel tamalo tala tamalo fine fa mai femina mai el taimane le ia fa tu fine fa mai so se taimane lungo lalo langi nei e always lava e ele floor e ise me voi le o atotoa e ise me voi le o le lei e le o atotoa le lei amen o le taunga tala o le taimane o le taule ai fo ase me o se po se a isi po se me voi tu tonu o le taimane amen a fe mai lai le taimane le ai ma se floor a te malo ele faunin a fe mai te malo o ele se me ma la langin me le fe me mai oe wa me uma mai la langi le maua mai la lo palpala ma fai tangata tipi mai tai mani there's always a flaw amen e ia le me foi le ato to se me o se vo le po se me o not me se me le o it's not perfect I'm to a perfect love me if I turn my fine o mea na maua na ifo pe pa u ifo lunga o le kapekta o le matu falsa ala fe matu sauni amen tavel vale mai leo le si mea lana tavel vale mai lalo vai o tango lo ye praise the Lord fe tasi al tai mane ai ato a tongi e pase se o sunga te alua ia felika pe te alua ia alapi ta la il tala le amen hallelujah to ise fa ali mai tuspa ia fo le e fo tuspa ia so le tumu ma mo fasi aulo fo ia pise pefu amen pelan mena a fio mai le si o manga le langi le lalo langi me le tau tai ai e o mai ai ma si ma mea na aulo ma tai mane ma malu ma mea uma aisa o mea na leile environment ale langi. And as the glory of God comes down, i le lalo langi nei, mai ma mea umana ma le atmosphere na i le langi. Amen. I le glory fo le na nea, tupu fa malolonga, tupu va venga. Aisea, i lunga le langi, o le atmosphere le o le glory, e le aima se tangata mai o iai. Le aima se tangata handicap o iai. Amen. Le imas tangata mental o iai. Fa le tonu le mafau. Aisea. E malolo umai fix umai malu leo le atua. Amen. Le isa tangata e fo isa vali sto to ope sa vali se alu se wheelchair. Amen.
e lesi uso na ai whamatala mai le avenga o ia le langi foi lele na watu la ia foi lele whawa ai atu ia tangata le langi e wa ai atu ia foi lele tangata matutua e wa ai atu i mata e loa lava le tangata umatua pe va ia pela amo po o noa po o e te vai to matua ai le ima se si pe uma lai se vasi vai meo le tolus fulu tausanga matua amen hallelujah na fai leo sana tala ia e tatu tofu manatu ai longa ia toinga famtala vo se tatu atu le langi tatu va ai le pesa ai se tangata o moli mau foi lele pe o le ata foi lele o le heaven is real antu ta mai titi le na ave langi le na fai mai na va ai le lona grandfather alu le lona ma mai le ata o lona tama lona grandfather ai fa mai fa ole o paps le na vai fa mai titi le ai e alu lota ma loa a mai le si ata o tala volta ma loa lona grandfather never oleh na vai. Macam macam but that's Pops. Amen. Atemi na la tala voto ina. Famai le tala le usolea. Famai ile langi. Wa mantua o Yesu Keriso na maliu Pos vai me tosu tolu mal afa. Amen. O te milena baptiso Ioane baptiso fai maltus pa ia po o tolus fulu on tausanga. Amen. Ia le pe tolu tausanga male afa muli ia ai fa sa tau lo mali. Amen. To pe tos fai mai la lantala. Le tala le uso le fai mai ile langi. Tau ngalo se le langi se. I fai mai ile langi. Tangata umala i le langi. E pe e whai e le atuolta maa vo i le se awala. E le ai masesi e matua atu ia Yesu. Amen. E te whai atu ala e wholinga matua vo i le. Te lon tau sanga na i le lalo langi. I le latala vou vo i le pe se vasi vai mea na o tosu fulumon tupu tau sanga. I don't know. But it's very interesting for the amen. Asia, so le lunga le langi ia, le mano le tua, le mamalu le tua, vai angelu ia, e o mai mal mamalu le tua, so le pa ai lalo Ioane, foi le apostolo, mai foi e fa me le angelu, so le tulunga ke wala vea. O ke mai foi e Yesu. Aya, langa le mamalu la sauma le angelu. Asia, lai tu sai ai le mamalu le tua. Sai ai foi il tamalo mose ai. So le e sau mose pe se moli wila no fonga. Tua i. E isi perfetanga fa mai o le ava aia le afia le tua po le malama lama le tua i fofonga o tele o pa ia le tua. Signs and wonders. Amen. Hallelujah. Ole afiafi. Ale isa me faia tu mafuta le afiafi. Amen. Te le nisi me ole afaso tu le ngango le tu am tu lampena. Pe no faia tu. Ole ta pena ta to le tu po le finangalo le tu mo te mi le ta te fatasi ai. E faso atu ia ta pena ta to tai to tasi male kalesia atoa. Awale mamalu le ala lingi mai le tua. Amen. Hallelujah. Levantou te talo ai. Esa. Praise the Lord. Praise the Lord. La meta tutte le lau tutu mai fa mole. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Tama.
E le fou nei fe au, whalongo o lau e kalesia. E tele o nisi o au na mātou te whalongolongo ai. A wa vea foi le nei tū la. Wa e whangana ina ia. Ina ia vatu foi se moli mau i lau e kalesia. Le ngata i aso muli muli po le selselenga muli muli. Wa a mataina nei i le lalolangi. Ma le neke lope. O le a mata o na tupu, ma tupu, ma tupu atili. Ma tele, ma tele, ma tele. A nganga o le a manu malo, mo le malo le atua. E maise fo i le li ie, i wha malolonga, a va venga o wha ailonga, signs and wonders. Mea wai lau por kalame, mātou te leo tau ana wina o e whai nei mea. O oe lava na tūsia mwha mau i lau upu. Moli mawina iau au auna. Lau fina ngalo. Ngā lua e lau anganga i le tino ke riso. I le lalolangi atoa. E whafangu ma whaaala. Aua le toi mamoe. Au auna lau e kalesia. O na oaso nei le tuai. Ia matu whaunga ina taimi uma. Ia whata ua so se taimi. Ne whetalai o aso muli muli pei o aso noa. Alanga lava noa tele o tangata lai whewai lava. Ngā luenga masani. Avel whanau ia onga. Whai ngā luenga, usu ngā luenga. Mea masani. Ioe ta maa o leo langal na. Mātou te whaia pēr mea masani. Mātou ti ute le li ie le lalo langil nei. Ma mātou va ai. Ma mātou loto pipi i atu i ate oe. Ma lau fina ngalo mo i mātou taito tasi. I le nei tu la. Aso muli muli. Tele o au na whai meltus pa ia nau i la tau. Ia vaai i mea o le a mātou vaaia. Ia moli mau i mea o le a mātou moli mawina. Whaalongo i upu o le awheta lai e le nganga o le tua i aso muli muli nei. Whatepa, whaalongo, ma tu i to tonu o loto tangata. Mea wa e tapena ina le tua. Mo i mātou le au ngā tupulanga. E iu i ai mea unga. Mātou whalongolongo i lau upu nei tai au. Hallelujah. Mātou tali i le whaau le tuae. Mātou tali le tali a Maria. Le taupou nei filifilia. E ala mai ai lo walo pele. Le whaola lalaki. Ia whape nao na whaia mo i mai a te au. E tusa ma le upu a le atua. Be it unto us according to thy word, O Lord. Le alo fina ngalo mo i mātou te jotasi, le alo fina ngalo mo lau e kalesia le nei i mangele. Ia whaia matau nuu lau fina ngalo. Te tala o mātou loto, te tala lo mātou whatutua. Pe ona saunoa se tasi o whaiwhi au nei tai au. O mea umalo i le tuspa ia. E au ina mātou whaia. E au ina mātou tali tonuina. Talia i o mātou loto. O na whaapea i lea o na mātou vava ai atu. Ua whaatino mai e loa nganga. Hallelujah. Thank you, Lord. Le ngalo ia te oe.
talo sanga le tuai na whaatino e le worship center wai luma lo nofuali se mea manongi o luma le tuai le latu o ta talo maole atu ia te oe nei tausanga e fia a walo mamalu for the outpouring of your glory in this end times. O oe o le tua e whamaoni, o oe le tua talitalo, e te asia lau e ka le sia, sa tuli vai atu, ma ole atu, ma le anganga atoa ma le whatutua, ina ia lilingi mai lo mamalu. Leo se mea mātou te mita ai mwha maulunga, au se mea ia tau nuu lo fina ngalo, whaia le nau lo loto le li ie. Ma tō sina ma maua ini a nganga se tele, mo le mā lo le tua, i mā ngele nei, ma ni usila atoa. Hallelujah. Thank you, Lord. Mātou te alo lofa ia oe tama. Mātou te alo lofa ia te oe. Whawhitai, mātou langona ina. E au na mātou whatope tope. We must hurry. The days are evil. Ia whao ngā le lei, aso uma o nei o lang. We must hurry to do your will. Le a sifi fo'i ma le a lunga, le mātou commitment, le mātou wola whapa ia ina, lo mātou sāwa vali le alofa ma le loto whamangalo le tasi. A wao mātou o le kalesia, mātou te nau le mamalu o le tua. This next level you have for worship sana mangele. Father, your will be done. Your will be done. Mai lava le pito i mātou tua, se your lava le whanawiti, tupulanga mai lato uma. Ngā lue lo mana le tua. Li lingi mea lofa le nganga pa ia le li ie. Awa o mea lofa ia. O matou mea whainga ruenga ia. Wal selselenga mal matou walawina. Whaftai tele tama. Ia whaia lau finangalo mfa au lau finangalo. Ili o matou Sauniga nā nei. Lofangia le tua le kalesia. Matou taape. E lunga e matou uma le ie lo mamalu, lo walofa tu noa. E maise oe nganga pa ia, e te musuina ma iaina i matou. Ma tatou mafuta i pea, i itu la, lua sfufa, o le nei aso. E suafo Yesu ke riso matou talo tuai. Amen, ma amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Stay mi nā nei. Tato le stay mi le ngang o le tua vai po le ase me fina ngalo e fai. Amen. Na yoi ai ele me mali fina ngalo ia iai. Amen. Hallelujah. Amen. Swafo Yesu. Amen. Si leo wa au ya te ia, whaftai le tua i le upu whapenana whai loa ia te oema. Leo whapenana whai wina tatu Sauniga o le nganga whaftai. E te tali atua i le tua e tusa lona au mai. O meu whapupula mo i tatou, ngā lala i eilo loto. Si leo wa au me whape atu i le tua whaftai tele. We thank you for your word. We thank you for the great opportunity. You challenge us to awake. Hallelujah. Let us hear the voice of God and hear the call. Make a move. Hallelujah. We thank you, Jesus. Hallelujah.
e lo mātou atua. O lau vi inga lea, o lau la ei lea. Whai lea ma vi inga o lau a fio le nei tai ao. Lau a fionga u wha penana mātou wha longo longo iai. U wha penana lui tauina ai mātou. Ina ia wha penana mātou tā pena ma mātou Sauniga. Ma mātou wha nati nati e tusa o lau pol kalame. Wo o mai le vai tau le nei le atua. Peo na mātou wha longo longo le atua e wha penana mātou wha pe atu. Wa ngā lala iai o mātou loto. Mātou fia vava ai lau mamalu. Wa mātou fia vava ai lau matautia. Wa mātou fia vava ai le sili sili ase. O lau a fia i te tono le ka le sia nei. Lelo mātou ta mā mātou wha pe atu. Whai a lau fina ngalo e tusa o lau a fia. A whaina e whai ai na e ka le sia. Le atua mātou te ioe whatasi. Ma mātou wha pe atu. E te ma whai au na e whai ai te tono le ka le sia le nei. Le nei tai au la mātou Sauni mātou te ho. Le umalo mātou fia whaalongo longo i mele leiwa e whaia le atu. Wa e nisi mea mātou te nau nau iai. Mātou te fia wa ailo matau tia lea. Ai mātou te le io atu le langi le atu. Lea mātou te whape atu whaafitai tele le nei tai au. Whaafitai lea wanoa wa e toe au mai ai lau au au. Kui tau wina ai mātou. Ia mātou wa ai mea sili sili ma le matau tia. Wa lewa na e fola fola e au na mātou o e. Whamanuia e lau au au na le atua. Tumu, a tu maule utu mai ate o. Lau whau unga e tu lai ei pēr. E whamatala tala ma whai lolo whina. E anga le lei fo isi o mātou tina le atua. E ei lo wanga le lei. Lo whangi fo whaltua ia langi ma le awhawhina. E ei pēr le taita inga ma le whau unga o e nganga pa i. Au a lava le whaasua ina o lo whina ngalo ma lau ngalo e. Tusa malau pala. Mātou mana tua si o mātou ta mānu nei tai ao. Ei lo wanga le lei, ei lau pui puinga, ei lau whau uma. Pea lava se mea tu la iai o ia le atua. Iai ma le mano lau whau uma. E moli moli lau whina ngalo. Whamu ia lau e ka le sia nei tai ao. E au ngalo ua meo whai lau whina ngalo mo nei aso. Fo i le vi inga ia te oe lo mātou atua. E a mātou o te au mail soi fuma le ola lau whanau le afiafia nā nei. Pati patia lo a lofa ma lo wanga le ma mātou wa ai ai. I lo ma tau tia le. Mātou whape atu o le inga o le whamanu o le whaneta. O le poto o le o tama a inga o le malama le maus. Ia po i lava lea ia te oe lo mātou wa li ma lo mātou wa tu. O le sa mātou ta puai ma mātou ala langa ia i mei tai au. Ala langa le whanau a le tua. Lelo wa a 1, 2, 3. God be the glory. Forever and ever. Amen. See you again tonight.